7000 нэһилиэнньэлээх Таатта улууһун киинэ Ытык Күөл иһэр туттар уутун бөһүөлэк иһинээҕи күөлтэн уонна Таатта үрэхтэн эрэ хааччынар кыахтаах. Хүрбэчэ сылтан бэттэх ууну хаһаанарга диэн бэйэтэ аһыллар-сабыллар быһыт тутуутун боппуруоһа турбута. Сааскы халаан уутун этэҥҥэ аһардарга диэн хас сыл ахсын ардыгар сылга иккитэ-үстэ 80 миэтэрэ уһуннаах, сэттэ турбалаах буор быһыты арыйар-сабар түбүгэ үөскүүр. Быйыл алтынньы ыйтан турба аннынан быыһылаан эбии бөҕөргөтүү үлэтэ ыытылынна. Алтынньы бүтүүтэ быыппыт аннынан фильтрациялаабыта. Уу бара турар иннинэн бу иннинэн ыксааммыт буор бооту кутаммыт, тыһыынча тахса куубу кутаммыт биир атаатыбыт такайбатыбыт. От ити нөҥүө таххаммыт эмиэ итиннэ иккис быһык курдук суол кутаммыт. Кутаатааппыт. Ол гынан эмиэ түбүгэ мөлтөх аннынан фильтрациялыы турар. Оттон бу фильтрациялаан уубут быһыты тоҕо охсор куттала баар. Уута улуйа таххан тоҥон сааскы өттүгэр сосуо буолуон сөп. Онон биһиги туруорсуу бу Ытык Күөлгэ сүүс сөрүөлээтэ быһыты түргэтэтии боппуруоһа бу күннэргэ быһылларга түгэни баарылар наада диэн бэйэбит туруорсабыт.